nyo kung saan ito banda. Kita nyo. Nakita nyo asa man idapita sa nabilog. Crossing nabilog asa dapita. Kana siya pa yung nayungon. Yung kana alin og banban. Kana pahingon og tambulan. Tayasan. Oh, sige. Asa man idapita. Ako dire nagpatok bulat sa nabilog. Sa Ilonggo pa uga mabakal ta uga di kay way na ta sudan, way na sudan. Oh, kita nyo tindahan, oh tindahan ni Bangji, kita kayo.